Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Yesi Anggra ini. Kali ini saya akan membuat sayur untuk batuk untuk anak-anak ya bunda. Seperti janji saya sebelumnya, langsung saja kita masak airnya. Kita tutup sebentar ya bunda. Oh ya, saya jelaskan bumbunya yang saya haluskan. Ini sudah saya haluskan ya bunda. Ini bumbunya ada kencur, jahe. Kencur sama jahenya kurang lebih sekitar 1 meteran ya bunda, tergantung sayurnya juga, soalnya sayurnya saya sedikit, jadi saya kasih 1 cm. Untuk bawang putih sama bawang merahnya tergantung selera bunda-bunda ya. Kemudian ini sayur katunya sudah saya bersihkan, ada garam sama micin. Untuk yang tidak suka micin bisa diganti dengan kaldu jamur ya bunda. Airnya tadi segini semangkok. Sepertinya sudah mendidih, langsung saja kita masukkan bumbu halusnya ya bunda. Kalau yang kesusahan cari daun katu bisa diganti dengan sayur bayam ya bunda, sama-sama bernutrisi. Yang penting itu ada jahe sama kencurnya, soalnya fungsi jahenya itu kan, jahe sama kencur fungsinya untuk menghangatkan tubuh kan, jadi bisa mengurangi batuk-batuknya dari yang lagi gejala batuk untuk anak-anak. Kebetulan anak saya lagi batuk dan dia tidak suka minum obat sirup walaupun manis, jadi saya alternatifnya masakin ini. Kebetulan dia suka dengan sama sayur bening. Sudah mendidih, setelah bumbunya masuk ditunggu sampai mendidih dulu ya bunda, langsung dimasukkan daun katuk. Untuk anak bunda yang lagi batuk tidak suka dengan sayur hijau-hijauan, bisa diganti dengan itu, dibikinkan seperti jamu gitu, tapi isinya itu jahe sama kencur. Terus untuk pemanisnya pakai gula batu bunda, itu juga insya Allah manjur. Kalau untuk masak katuk, kalau dia belum matang baunya akan langu gitu ya, tapi kalau udah matang udah enggak. Udah tercium baunya, berarti katunya sudah matang. Kita masukkan garam. Garam saya kasih sedikit saja ya. Kemudian micin sedikit saja, kalau yang nggak suka micin diganti kaldu jamur tadi ya bunda. Baunya tuh bau perpaduan antara kencur sama jahenya itu kerasa banget. Nggak apa-apa, saya suka. Sudah matang. Pokoknya kalau sudah tidak berbau itu sudah matang ya bunda. Kalau masak katuk, kalau masih berbau langu itu belum matang.